maka sudah aku ikhlaskan. Burung terkutut atau titiran sedang bertelur. Ayo burung. Cara ternak burung terkutut. Din, Burung. kau anak burung enggak? Apa dulu nak bawa ke? Sok. Sok anak pelak. Pegak ke sampo. Ayo lijeng dong. Ini tobang dong. Pur ya kan? Tobang dong. Ayo burung, terbang. Pasti ya ngerasa tadi kelas ninggal kemarin yang Dija. Soalnya Dija kan kemakan ikan. Burung terkutut. Betina dan laki-laki. Oke sih. Ayo burung. Ayo terbang. Saya Lampung sudah ya. Bunyi ya kan? Mana memang